Chi Chajang, chi Phaileng khat. Ching, chi Poison. Chi khu Jolin. Langa pai Thingjang. Chi khu in den hin tina toh ka khu. Na. Pu ka pu te hin te. Hello. Oi. Mola kam le ka jam de. Ome, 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 ome. Chi ka pu te in den khu ti chu na. Ha ko. Kyo ho ko hal hal pe to he ta. Tang ho ka kha chai kam ta. Ale lo. Ka ko e. To ha kun lai ta ko in ka de he bole ko. Kuma ma te. Kuma ma te ko. Are. Chilang hila hola ham ging hi. Chi. Chilang ka ging chi piong le. Chi. Lang athal ging viau. Hoi lai ham. Are? Tu cha ka pha ta lo pia. Khong a vo ta ho. Yo, hu ina. Yo, hu ina khong a vo ta. Flare ka. Hello. Chi ku hang. Chi ku hang. Free a ha, ko chai te. Free ano ta ha lo hi. Ale la ya ning jing chu ei mi ho hai ko hi ngai. Na het bang. Ei chu ba. Yo, lang ning, lang chang, chang, lang, lang. Chi mu lang, ei ho mu lang hi ham ko ti. Wo kung lo chilang pe hui na ta. Ai dung le nai cha. Chu cha cha ho. Ikhat hi chu automatic ging chu lai ha. Lai ging chu lai ha. Automatic. Mu na. Kan le zau lang. Oi na pan ta khala na. Oi na thang khat. Yang lo ka kal ve lam to ko. Sa ma ka ti. Chulai hi Chingdai area, Chingdai Khullen area. Chu khu tuta hi Meitei hon hal hin chi Chajang hin. Chi hi Phaileng kot, S Phaileng kot hin. Chi hi Poison na hin. Chulanga chuna gala hi chi Jolin hin. Chulai a khul a khun. Chulai Thingjang. Chi ka lhang u hei. Ka lhang u kihal tan. Kio hi phai ta kinai cha ki hiven. Lai kot langa pana chung le mo ana. Thingnoi mi ho le, kaman ko. Kei bilang ke ko gari kikun thai. Gari. Kitol tol ya gari hung kitol ya. Tanga ging ji pi ne. Kayang lang cho. Thingjang lang. Bola. Pai lo ta he. As, nga ve. Pi de. Ya sin te. Ging ji lo ko na ke. Na pa ne mang hi pa. Ging chu sang hi a ngan na. Tu yang ka na pangam la le na hung an pu a da la a. Meithal ki, ya ke le. Meithal ki khat pe.